te pae i Vehuna. Vaihohia mai e te mau tupuna, ei taʻo, ei hiʻoraʻa nā te mau ariʻi, e nā tātou i teie mahana. Hohoraʻi, piʻi-atoʻa-hia hoʻahoʻa i raʻi. Parau-atoʻa-hia ʻōmauʻaraha. ʻOia te tumu, ʻoia te papa. Tiʻaraʻa nō te tara ʻōpaʻia. E te mau ʻārahi o Taʻimanu, ei taʻo nā tō tahito. Hohoraʻi tei tō, e ʻua fānau nā roto te mana Atua i te tama ʻōtahi ia Viriamata ʻo Vavau. E nō taua tama nei i patuhia ai, i haʻamauhia ai te marae mātāmua roa ia Vaiʻōtaha. Taipe nō te fānau tahi, tāpaʻo atoʻa nō te fāraʻa mai te tama ʻōtahi ia Viriamata ʻo Vavau. Vaiʻōtaha, te marae nui, pū marae nō te mau marae atoʻa. Vāhi tāhinuhia ai, i fāriʻihia ai ʻo Viriamata ʻo Vavau. Tei tuʻu atoʻa tōna iʻoa i niʻa i teie fenua iti. Inaha, ʻo Vavau i mūtaʻa ra, ʻo Porapora teie mahana. Teie tau, tau ʻātae mai ai te ʻiri popaʻa. ʻUa tuʻu atoʻa rātou i tā rātou iʻoa, tā rātou i topa ia Porapora. I au tā rātou pīʻāpā e tō rātou reo. Noa atu te rahi te mau iʻoa i topahia i niʻa i teie fenua iti. E taipe ʻoia nō Vavau. E taipe nō tōʻu ʻāiʻa iti. Inaha, ʻo Vavau, e ariʻi nō roto mai ia ʻŌpaʻihonu. ʻO Porapora, e ariʻi i niʻa aʻe te moana nui o Hiva. ʻO Vavau tei ʻī, tei hotu, tei ʻahune, tei faʻaʻamu, tei hōroʻa i te ora. Tei faʻaʻamu nā poro e toru o te moana nui o Hiva. ʻO Porapora tei hotu, tei ʻahune, tei faʻaʻamu, tei hōroʻa i te ʻohipa e ora ʻoe, e Raromataʻi, e ʻo Pōrīnetia. ʻO Vavau te nuʻu e rua, Porapora te nuʻu vārua. Vavau matahiapo, Porapora te fānau tahi. Vavau te fāriʻi popou, Porapora te mata ʻāʻī. Vavau, taipe nō tōʻu ʻāiʻa iti, Porapora. Te peretiteni, Tōmite Heiva, tātou motoʻi nei, terā mai te mau tāpaʻo nō te faʻateniraʻa tō tāua ʻāiʻa iti. Tumu parau a te tamariʻi a Manahune nō teie matahiti 2013. Nā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai, e ʻāfaʻi mai. Kia ora.